Nan. Pnotol ko rkano a sakn na pakaasal akn o kinimbawataan rakn poon sa saragon taman sa 5 ragon na pkailay ako. A kna ba krsa. So miyagad so Abbas, na miyapd ako ron na tiyakdan a Abbas. Na giyoto, migayaw ako na miyakapira ka, miyakapito gawii na da ako pamangabkar, na kagiya mabkar so mata na miyakapoti. Oway na, sonjo kiyasabot ako sa kadar o Allah, "La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum." Di niyo itonga angkoto a marata rkano. Di niyo tatangkda a giyoto a shayi na ba oto miyakaratarata ka, bal huwa khairun lakum, kna ka giyoto bs i mapiya rkano. Kailay akn on na opama ka da ko kada isa kailay. Anak na ba ko niyo sii kailay. Ago ani ko da ko pn pangadi. Na gitarista ko. Oway. Mataw ko gitar, English, Tagalog, Maranao, palaya sa mataw. Aya kapasang akn i kanggitar ko da ko pn pangadi. Na giyanan a gitar na paning rangad, pakasoransorangan o takaw nini a gari sakn. Ogaid na giyangkoto a kiyabota ko na giyoto bs i mas mapiya rakn. Piyakapangadi ako ina akn. Ay ino mapiya igira so loks ka na di rka khadaan sa panginam. Piyakapangadi ako ina akn, apiya pn di ako pkanono na sii ko sangkoto a masa a kapkala akn na igira pkatorog kami na pkamoraysn ako niyan sa manga bababa ayat. Kagiya ko matamata akn o ta kapagalipalipan, a na tig iyan a ti, mitaman o rakn so ipngdaw akn. Pakapangadi akn ska. Apiya pangadi ako niyan sangkoto a baya miyamadrasa. Taman sa miyatoril ako man sangkoto a baya miyamadrasa. Kabiyangonan mambo o ustad ami sa toril. Na kagiya ko pinan a Zaid, na miyakatina ko ron na sakn i pagapaganay a iyanaon sa miyakaapas on sangkoto a batch ami. Na katawan iyo kiyapakamoray sakn sa Qur'an, pigilayn tano o Allah ka da akn dn mailay bontal o batang iyan, poon sa alif taman sa ya. Taman imanto. Na di akn katawan antonaa i manga baris iyan na anda gii kabebtad. Minimoray sakn so Qur'an sa kapamakineg bo, na da akn mailay bontal o batang iyan. Makapenamar kano. Ino akn rkano aya piyanotol, a makapenamar kano. Makaoma kano sa alongan a maori, a bigan kano o Allahu Ta'ala sa miyamakalala a mata, anda lagid o paslay ta motor. Di ka pkabatiya, miyapasang. Ana tig iyan a alim na di ako pkabatiya, a margn a riya kabatiya anan. Di pkabatiya ogaid na o manga skiyal o masjid na iniyan kabatiya. Katndo iyan o PPC, mbabasag, bongkaros, panamar kano. A di kano pkarason, makaoma kano sa alongan a maori. Katawan iyo a kapaganad sa matiya sa Qur'an, na ba sonat. Kna ba sonat. Ka so kapaganad sa Qur'an na kailangan na palaya tano ron makasowa matiya. Apiya di ka miyakahafid, importante makasowa ka matiya sa Qur'an. Giyanan i kababaloy ka khaira ummah. Aya kiyapakalbi a giyangkaya ummah na kagiya initoron on a giyangkaya Qur'an. Opama na di nga itompok a ginawa nga sa kapakasowa ka matiya sa Qur'an, nga di pakalbi. Katawan iyo antonaa i pitharo o Allah. "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalikal yawma tunsa. Giyangkaya ayat na sii miyaaloy a Suratut Taha, na aya qabla giyangkaya ayat a pakamomoradan on na Qur'an. Famanittaba'a hudah, sa onotan iyan so toroan, fala yadil, na di dn madadag a tig o Allah, wala yashqa, na go di dn makapndarasag sa alongan a maori, na sadn sa talikodan iyan so tadm rakn na aya tafsir oto na a'rada an dhikrina, a'rada anil Qur'an. Indarainon iyan so Qur'an. Na mataan, dowa timan a sapa. Fa inna, giyangkoto a nun roo na nun tawkid, lamul qasam. Lam oto a sapa. Na basta sapa so Allah, kna ba pn kailangan so Allah sa sapa. Na ino pn sasapa ka biyag-bgr o Allah. A tig iyan a mataan a ibt, kabgan ami skaniyan dn sa masimpit a kapagintaw. Na aya ptharoon a ma'ishatan danka a tiyafsir o manga ulama, na so sii ron sa doniya, na khapno so poso o taw a kapagawid a akal. Di ka dn makataam sa katatana a mokarna. Basta di ka mataw matiya sa Qur'an. Ka miyaaloy o Nabi na so poso a da madadalm on a ayatan o Qur'an na lagid o walay a pimbakoitan. Aya kowan oto na lagid o walay a inawaan. Na lagid o walay a pimbakoitan, angkoto a poso a da matatago na ayatan o Qur'an. So man so Nabi na isa ini pmaana niyan sa giyangkaya ma'ishatan danka, na tig o Nabi, "Atadruna fima unzilat, fa inna lahu ma'ishatan danka." Katawan iyo a giyangkaya initoron o Allah, mataan a ibt a bgan ami skaniyan sa masimpit a kapagintaw, tig o manga sahaba, di. Tig o Nabi, giyanan so kakatago o taw ko didalm a koba niyan a da a paratiyaya niyan. Yusallatu alayhi tis'atun wa tis'una thinnina. Na pkambowatn on o Allah giyangkoto a 99 a nipay. Likulli hayatin sab'atu ru'us. Oman i satiman a nipay na pito a olo niyan. Pngarosn iran, pngkbn iran, pngiyop iran on o ta manga bisa iran, sa taman dn sa di makaliyo ko koba niyan a giyanan i ptharoon a masimpit a kapagintaw. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Oyagn ami skaniyan a tig o Allah, na itabi ami skaniyan, limodn ami skaniyan sangkoto a kalilimod o manga bota. Antonaa i kalilimod o manga bota? So kabota sa alongan a maori, pmakasorga oto a limo. Na inaloy o Allahu Ta'ala sa Suratul Isra. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Ma'wahum jahannamu kullama khabat zidnahum sa'ira. Giyangkaya miyaaloy sii a pagoyagn ami siran a tig o Allah sa alongan a maori, na kikabobota siran, manga bngl siran, nago manga pngaw siran, na pmakadmbngn siran ko naraka Jahannam, ka giyoto i dait kiran a darpa. Sadn sa mabota sa alongan a maori na pkanaraka. Tig iyan on a, "Ya Rabbi, lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira." Mataan aki ustad, ka di plakayan so oras. Ati na oras akn na alas 10:30. Tango maga. Oyagn ami a tig o Allah sa alongan a maori na itapi ami ko kalilimod a bota, na tig iyan on a Kadnan akn, ino ako ngka inipagoyag a bota? Sabnar a pphakailay ako man ko katatago akn sa doniya. Na siyabot ka. Giyoto bs a kabota ron na pakaasal iyan na pphakailay sa doniya. Pphakailay ako man sa doniya, ino ako ngka inipagoyag a bota, Kadnan akn? Antonaa i ptharoon o Allah? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalikal yawma tunsa. Giyanan a tig o Allah so kiyapangaoma rka o manga ayat ami na mindarainon ka na lagid anan a plipatan ami ska mambo. Katawan iyo antonaa i panimblan a giyangkaya ayat, aya panimblan a giyangkaya ayat na sadn sa Mranaw a di matao matiya sa Qur'an a pitibaba iyan, pagoyagn o Allah sa alongan a maori na mbotaan iyan. Kna ba Mranaw bo. Na poon imanto, na awid niyo a akal i kapakasowa iyo matiya sa Qur'an. Awid niyo a akal.